ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Aloha, ʻauhea hoʻi ʻoukou e nā kini nā mamo o ka ʻāina aloha, ka poʻe e lei mai nei i ka lei hulu kūpuna ma o ka leo aloha o ka ʻōlelo makuahine o Hawaiʻi nei, ka leo kūpīnaʻi e oeoe mai nei mai kahi pae a kahi pae o ka ʻāina a puni ka pae moku a hiki aku i ka kapa kai o nā ʻāina ʻē. Eia lā mākou ʻohuʻohu i ka lei hulu kūpuna i kēia pō. ʻO wau nō ʻo Puakea. ʻO wau kēia ʻo Hauʻoli. Aloha nō, wau nō kēia ʻo Tuti. A ua lako hoʻi ka hale kēia ahiahi me ka ka lei hulu kūpuna. Mahalo i ʻohu ʻia kākou i kēia lei hulu kūpuna no ka mea ua mae ʻia kēia mau lei. Aloha ʻino ʻO nehinei koʻu lei maile me koʻu lei ʻokika nō hoʻi. A hiki paha ma mua o ka hoʻolauna ʻana i ka poʻe kūpuna o kēia ahiahi, hiki paha ke ʻōlelo, no hea mai kēnā mau lei e Hauʻoli? Oh, ua lei ʻia au kēia mau lei i nehinei ma kēlā ʻaha mele ʻo Hoʻomau. A pehea ʻo Hoʻomau? ʻO ia mau nō. ʻO ia mau ka maikaʻi. ʻO ia mau ka maikaʻi o Hoʻomau. ʻAno ʻokoʻa ma hope o kou haʻalele ʻana i ka hale. Haʻi mai ʻoe i kēia moʻolelo a laila. Inā ʻaʻole ʻoukou i hele aku i ka ʻaha mele ʻo Hoʻomau i nehinei, ua, ho, nele hoʻi ʻoukou i kahi ʻāpana o ka leʻaleʻa. I laila hoʻi mākou, haʻalele ʻo Hauʻoli i ka hapalua hola ʻelua, hola ʻekolu paha. Hola ʻekolu, kala mai, ua pono. A ia manawa, ʻano hele pinepine mai kēlā ua kilihune, puehu ʻia e ka makani ikaika. Aia mākou ma kēlā pā hōʻike. A mau nō kēlā ʻano hana, ua puehu ʻia kahi ʻāpana o kēlā kaupoku, a ua mai ka ua ma ka pā hōʻike, ʻaʻole naʻe pilikia. Iā māua ʻo nā hoa e hana ana, kali ana iā Ka Mālamalama, kēlā hui Ka Mālamalama. Puehu ʻino mai kēlā makani a hopu kēlā makani i ke kaupoku o ka hale, kēlā pā hōʻike. Ua hoʻolele ʻia i luna i kona kau hou ʻana, ua pelu kahi wāwae o kēlā hale peʻa, a laila ua pelu hou nā wāwae ʻē aʻe, a ua. Hāʻule hoʻi kēlā mea ma luna o mākou. Aloha ʻino. ʻAka, ʻaka. Hū ka makani. A ua ʻapo hoʻi māua ʻo nā hoa, a hoʻomaka kēlā kaupoku e lele hou aʻe me māua nō e paʻa ana i kona ʻau. A iho hou mai, a ua lele mai nā kānaka o kēlā wahi a kōkua mai, ua hemo ʻia nā, nā wahi māhele o ia mea, lawe ʻia aku. ʻAka, ʻaka wale. Ua hōʻike mai ʻoe iaʻu kēia moʻolelo, kēia ʻauinalā, kelepona ʻoe iaʻu e hōʻike mai ʻo wai lā nā hoa kipa. Moʻolelo ʻoiai kēia moʻolelo. ʻAkaʻaka wau, ma hope pono o kou kelepona ʻana mai, ua kelepona kahi wahine. Ma ka ʻōlelo haole, ʻōlelo ʻo ia, no ka mea, ua wehewehe au, oh, ua maikaʻi ka ʻaha mele hoʻomau i nehinei. Kelepona ʻo ia, ua poina, ua poina iā ʻoe e hoʻolaha ua maikaʻi nō nā mūsē, nā mea hoʻolaha. And ʻaʻole au, ʻaʻole ʻoe i haʻi koʻu inoa, akā ʻo ʻoe ka inoa i hoʻolaha ʻia me nā hoa me ka ʻōlelo, me kona manaʻo, oh, ua maikaʻi loa lāua me kēia ʻino, kēia puehu ʻino ka makani. Kū wale lāua, hoʻokahi lima paʻa i ka ipu hoʻolele leo, hoʻokahi lima paʻa i kēlā kaupoku. Kaupoku. E, me ka ʻōlelo wale, hiki paha kekahi ke hele mai a kōkua. A ua holo mai 20 a ʻoi paha mau kānaka. ʻAkaʻaka wale. ʻŌlelo ʻia, he professional nō lāua. ʻAʻole hiki ke hoʻohaʻalulu hoʻi i kēia. Kokoke wau lele aʻe i ka lani, ka lewa lani me kēlā kaupoku. Me Malia, uh, mea, Malia Poppins. Me mea lā. Kuʻu kaikuahine hoʻi kēlā. A ua ʻapo wau kēlā mea hoʻolele leo. A kamaʻilio wale i ka poʻe o Keanaina. ʻO ia Me ka kāna i ʻōlelo, ʻōlelo ai. ʻaʻole paha ʻoukou i mahuʻi me kēia ka leʻaleʻa no ʻelima wale nō kālā. Nānā. A ua maikaʻi naʻe. No laila, ʻo kēia ka mea nui o nehinei paha. Ka puehu ʻana e. Ka puehu ʻana. Pau, pūʻiwa hoʻi au ka ikaika o kēlā makani. Ua pohu ka makani a hina nā noho ma luna o ka pā hōʻike a hoʻolele ʻia ma hope aku kahi mau lāʻau i kanu ʻia i kēlā ʻano ipu kīmeki. Hoʻolele ʻia mai ka pā hōʻike aku. He 20 paha paona, 30 paha paona. Hoʻolele wale ʻia i hope o ka pā hōʻike. A ʻo wau kekahi, kokoke wau hoʻolele wale ʻia i hope. Ua hoʻokū mākou i ka ʻaha mele ma mua o ka hopena o kēlā hola. A ua, no ka mea, Ka lele ʻana o ke kaupoku, heleleʻi mai ka ua pulu kēlā wahi, nui nā uea e holoholo ana i ʻō i ʻaneʻi. E hopohopo ke kanaka nona kēlā, kēlā mau pono, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole, ʻaʻole palekana ka noho wale ʻana inā hehi ʻoe ma luna o kahi uea a pulu hoʻi, e palai ʻia ʻoe hoʻi. Me he, me he mea lā he, he aha? He, miti ʻoe. ʻEā. Miti hue ʻoe paha. Mea, e pilikia hoʻi, no laila ua ʻoki ʻia. A mahalo hoʻi ke anaina ka poʻe a pau i hele mai. A no ka mea, ua ahonui lākou i loko nō o ka pilikia o kēlā lā. E pulu i ka ua, puehu ʻia i ka makani, a ʻoluʻolu lākou pākahi. Puehu ʻia ke kālā kekahi. E nē, ʻae, ua, ua hāʻawi ʻia. Makani i puehu ai i kēlā kenikeni. Nui ke kenikeni i ʻohi ʻia mai a ua hāʻawi makana mai ʻo Israel. Israel. Kanaka ʻekolu. ʻAe, hāʻawi mai kekahi ʻo Israel Kamakawiwoʻole, hāʻawi ʻo ia 2,000 kālā no ka hoʻokumu ʻana i ka Pūnana Leo hou ma Waiʻanae. Ua hoʻolaha hewa ʻia. Kala mai, noʻu paha kēia hewa no ka mea ua kākau ma kēlā pepa, 2,000 i hāʻawi makana ʻia e Israel, ʻEā. ʻo Kaʻanoʻi, ʻo ia kona inoa Hawaiʻi, a Kaʻanoʻi. 2,000 kālā e kēlā kanaka ʻo Wilson. ʻEā. Akā nō naʻe, like nō kēlā makana kālā no ka mea, ua uku ʻia ʻo Israel e Mike Wilson, a nāna nō i hāʻawi kēlā kālā i ke kula ʻo Pūnana Leo. So, na, mai iā lāua paha, akā, na Israel i koho e hāʻawi makana kēlā kālā i ke Akā kula. mai, a laila, ua hele mai kekahi kanaka, ʻo, wait, Loaʻa iaʻu kona inoa a i hea lā, a hāʻawi mai hoʻokahi kaukani kālā ma hope mai. ʻAe, mahalo wau. Ua nui, nui ka ʻiʻini o ke anaina. Ko lākou ʻike ʻana i nā kamaliʻi a ka ʻike i ka maikaʻi o ka poʻe paipai. ʻAe. Kēia kālā i mea e kākoʻo i ke kula hou, ke kula kamaliʻi hou ʻo Pūnana Leo ma Waiʻanae. ʻAe. E hoʻomaka ana i kēia mahina aʻe. Mahina aʻe, Iulai. ʻAe. Aia ke pono paha ua e hala koke ana ka manawa i neʻi pono e hoʻolauna i ka poʻe kipa o kēia ahiahi. Hiki paha. He nūhou ʻē aʻe ko kākou e hoʻolaha ai? ʻAʻole. Ma muli o kēlā mau pilikia i nehinei, ua holo maikaʻi ka papahana o Hoʻomau. Oh, holo mau. ʻAe. Mau nō ka maikaʻi o kēlā papahana. ʻAe. Mahalo i nā mākua me nā kumu i mea. Mahalo hoʻi, ua mālama maikaʻi ʻia kāua, ʻeā? Poʻe mute. Ua hānai ʻia ʻoe. ʻAe. Hānai ʻia me ka meaʻai maoli, he ʻono. ʻAe. Eia lā. Ua hiki paha ke hoʻolauna i kēia poʻe pua mōhala maikaʻi a māhuahua, kilipohe hoʻi i ka ua. A ua ʻā anei kēia ipulele? Manaʻolana wau. Okay. Hoʻāʻo. Aloha paha ʻolua i ka lehulehu. Pehea lā? Hiki ke ʻōlelo iki mai a ʻike māua inā ua ʻā kēia lipu. Leo mai ʻoe, Aunty, ʻo wai lā kou inoa? ʻO Momi koʻu inoa. ʻO ia lā, he leo ʻano kamaʻāina kēia i ka papahana nei. ʻO Momi Wong paha. Aia. ʻAe. A ʻo wai hoʻi kou kōkoʻolua kēia ahiahi? ʻO wai lā kēia hoa? ʻO Lilia Wahine Maikaʻi Hale. ʻAe. Nānā ʻoe. ʻAkahi nō ʻolua a launa ma kēia ahiahi. Ua kamaʻāina ʻē ʻolua. Naʻu e walaʻau kēlā moʻolelo. Oh, he moʻolelo hoʻi kāu. ʻAe. Maikaʻi. Mai. ʻO wau, makemake wau e walaʻau ka aupuni. Kēia wahine, he wahine, oh, aloha wau iā ia. Hele, kēia moʻolelo, hele ma o kaʻu kaikamahine ʻo Lolena, hele māua i ka hale, ka palace ground. He aha kēlā? Ea, hale aliʻi. E, hale aliʻi. Noho i ka, ma ka nāhelehele. Kiʻi mai kēia wahine iaʻu, Māmā, hele mai ʻoe. Nānā wau iā ia, Auē, ʻaʻole wau maopopo kēia wahine. ʻAʻole hiki nō. ʻAʻole, Māmā, hele mai ʻoe, hele mai, hele mai, ʻaʻole kēia wahi nāu e e noho ai, mai, mai, he kō au, me ko au koʻu kōkoʻolua, hele mai. ʻAʻole, Māmā, hele ʻoe, hele ʻoe. Lawe ʻia wau ma mua loa, kohu he wahine mōʻī wau, lawe ʻia wau i mua e noho ai. Mai kēlā lā kēia lā, ʻaʻole wau makemake e poina kēia wahine uʻi. Mahalo iā ʻoe. Oh, me kēlā māua i, i hui ai, launa ai. Nānā ʻoe? Kēlā, kēlā manawa i mea hoʻo, hoʻomanaʻo nei lākou i ka lā hānau o Kalākaua. Oh. No ka manawa i hele aku nei, ua maʻalo aku nei, ʻike aku nei wau kēia kupuna e noho ana ma ka Ma luna o ka mauʻu, mai aku nei, he aha kāna hana mai, pono ʻo ia hele ma mua. ʻO ia mai, mai, mai ma hele māua, hele kāua i mua. ʻAʻole, hele ʻoe kāua, kū mai nei, hele aku nei māua i mua. ʻIke māua nā mea a pau, lohe aku nei nā mea a pau. Maikaʻi, maikaʻi. ʻO ia ke kumu. ʻEhia makahiki aku nei hoʻi. ʻAi, mau makahiki. Ua ola ʻo Kalākaua. Kolohe male nō ʻoukou. Kēlā manawa i piʻi ai kana 115 makahiki kēlā manawa. Kēia ka makahiki 87 paha, 86. Lauleʻa nui. ʻEā, mālama. Walu paha? He hea lā? Wahi e nā makahiki kēia. ʻAe, ʻo māua he haumāna no kēia Ka Leo o Nā Kūpuna. Oh, ma, ma hea hoʻi? Alu like. Mālama ʻia ma kēlā ʻaoʻao o Kola. Ma, hele mākou i Māpunapuna, ka wahi o Alu Like. Oh, ʻeā. Keʻena, ma laila mākou, ʻae. ʻO Haunani a Poliana ko mākou. Ah, kēlā. Mahalo mākou i kēlā. Wahine ʻōpio. ʻAe. He maikaʻi wale. Oh, maikaʻi. ʻOluʻolu. ʻOluʻolu. Pono au Me e. ʻo ia ka mea ka poʻo o kēia hana a ke olopono o nā kūpuna. Oh, ʻO ka ia ka hana ma poʻo, Waimānalo. ʻae, ʻo ia ka poʻo kēia manawa i ʻalo like. Oh, yeah. So ʻai nō mākou ma lalo o kēia makua kāne Moʻikeha. Moʻikeha, ʻo ia ka mea e kēia hana. A he wahi i Hawaiʻi, Hilo, a hoʻokahi i Maui, Paukūkalo, Oh, yeah. hoʻokahi i Molokaʻi, hoʻokahi i Honolulu nei, i Waimānalo. A he aha ka hana ma kēia wahi ʻO hele papahana? mai nā kūpuna mai loko mai ko lākou wahi me ko lākou ʻaʻahu nani. Hele mai loko o kēlā wahi, he hīmeni mākou, inā ʻaʻole i maʻa ka hula, e hula mākou, he ulana lauhala, hana mākou kēia ʻano mea, a he hou aʻe, a hana hulu lei. Oh, yeah. Na nā alu like e hāʻawi i ka mea mua, ʻaʻole ʻoe mea kūʻai, hāʻawi, hāʻawi ʻia ʻoe ka mea, ka hulu mua, ka mea, nā mea a pau, nā alu like e hāʻawi E aku hana iā i ka ʻoe. lei hoʻokahi. A inā ʻoe makemake hou, kūʻai aku ʻoe. ʻAe. But ka mea mua, and he wahi kauka kā mākou hele mai, a he wahi mea wahine ʻoki lauoho. Oh, yeah? Hele mai, he, he poʻe mea, he, he poʻe wahine mai ʻoki kou mea. Mai ʻo. Mai ʻo. Oh, yeah? ʻAe, nui nā, kēia, kēia hana, ke ola pono nā kūpuna, he mea maikaʻi. A nilinilia lākou iā ʻoukou, kūpono, kūpono hoʻi. A ʻehia ʻoukou nui? ʻEhia? 192 paha. Ma Oʻahu nei? Yeah, Ma ma Oʻahu. kēlā Ma, hālāwai ma Waimānalo? ka mea mua, makemake lākou e lawe aku kēia papahana i ka, ka wahi a nā kūpuna, a no ka home o Lunalilo. No ka mea, you know, ʻano mea. Me nā kūpuna ma laila. Pilikia, pilikia lākou. ʻAe, ʻano. But ka manawa mākou i hoʻomaka ai, ʻaʻole lākou i mea, so hoʻi aku nei mākou i Waimānalo. So ka wahi mua mākou i hele ai Sea Life Park hoʻi. E, e pipiʻi ka pe, mea ʻai. So, ʻaʻole hiki no ka mea he nui ke kālā he wahi wahi hoʻi. So hele aku nei mākou i ke kula ʻo Pope. Oh, No ka mea he kau wela kēlā manawa. So, maikaʻi kiʻi poʻokumu, a poʻokumu kēlā manawa i, i hāʻawi mai, Wall, Wall, Walcott. ʻO ia ka poʻokumu, ʻo ia he puka ʻo ia mai ke kula ʻo Kamehameha. Oh, yeah. ʻO ia ka poʻo, nāna i hāʻawi iā mākou kēlā wahi e, e hui mākou. A kohu ke komo mai ke kula, hele aku nei mākou Saint Matthew, ka hale pule o Saint Matthew. Ma Waimānalo? ʻAe. But usually ask ke mea māhuhua nei nā kūpuna, ai ʻano haiki ma ʻō. No ka mea, ʻole mai, o mea, o Audrey was, ke kuna hale. Maopopo ai kekahi wahi hiki iā mākou ke hele. So, ma Waimānalo, ko mākou ʻekalasia ka mea hoʻomana pō ʻaʻole he wahi mea lākou i kūkulu ai. No, so, hele aku nei wau e i, i, i ke kahu, hele aku nei wau i ke kahu Richard Amang. ʻO ia ka moʻopuna o Kumalae. Oh. Maopopo ʻoe Kumalae. ʻAe. Kona moʻopuna kāne kēlā, kona, ka māmā o kēlā keiki, kumu kula no Kla, uh, Kawananakoa. Oh, yeah. Ma mua, li, Lina Amang. Well, hele aku nei wau, uh, haʻi aku nei wau i ke kahu. Kahu, hiki nō mākou ke hele mai i kēia wahi e nā kūpuna. Uh, ʻae, no, hele, hele wau e kaʻamili i nā ka board hoʻi. Ka poʻe e noho ana, ʻae, ka papa. So, ʻae, so, kūkākūkā aku nei lākou a ʻae mai nei. No, no laila, ma laila mākou. Oh, lucky. Maikaʻi kēia wahi no ka he, he, he keʻena nui, a he wahi keʻena inā hele ʻoe ma o, o kēlā ʻokoʻa, inā hele, inā make ʻoe he nānā ka mea, ka kiʻi a hoʻolele kiʻi, a hele ʻoe kekahi, he nui nā lumi. So, ma laila mākou. A e koke ʻelua makahiki. So kaʻu hana, kaʻu hana ponoʻī, e hā Hawaiʻi, e haʻi wau i nā mea Hawaiʻi, hīmeni i nā mea hīmeni Hawaiʻi, me ka hoʻopuka ʻana ka pono o ka hua ʻōlelo. ʻAʻole onaona, onaona, e, ʻaʻole kēlā ka hua, he ʻōnaona hoʻi. ʻAʻole ʻilaʻila. Yeah, ko Ilaila. So maila, ma laila kaʻu hana kēlā. So, a makemake aku nei lākou e uku iaʻu. So hāʻawi nei lākou iaʻu he pepa noʻu e hoʻopiha ai. So, kēlā pō himo aku nei wau, oh, ʻano ʻē kuʻu manaʻo. So, ka, ka ʻāpōpō, hele aku nei, hāʻawi aku nei wau i lākou i ka, ʻaʻole wau makemake ʻo ka uku mai iaʻu. No ka mea, makemake e hāʻawi wau i kēia mau pono i nā kūpuna, no ka mea, ko lākou wā ʻōpio a hiki lākou, ua lawe ʻia kēia mau mea mai lākou, pāhana lākou, mālama nā keiki, no laila, kēia manawa, ua nui nā keiki, kani moʻopuna, no laila, kēia manawa, kaʻu mea, hāʻawi wau i nā mea hoʻomāhuahua mai ke kū iaʻu, nā mea a pau. So, naʻu i mea, haʻi i nā kūpuna. Ka nui kuʻu hauʻoli. Hana keaka hoʻi ke, nā mele Hawaiʻi. Hoʻomaopopo nō wau ke kaona. No ka mea, ʻo wau ka mea no nā kaona o nā hīmeni. ʻAʻole poʻe kamaliʻi ma laila. Inā ʻoe 60 makahiki ʻaʻole hiki iā ʻoe, no laila ua maʻa lākou i kēlā ʻano hana. Pau ka wā hilahila. ʻAʻole lākou hilahila i ka hoʻomaka. ʻAʻole mai ke kū hoʻolaha, hoʻomāhuhū ʻaʻole nānā wale nō. ʻO ia lā. ʻO ia, no laila, hoʻolauleʻa hoʻi ʻoukou ma laila. Nui kuʻu hauʻoli. Kēia manawa i kau ʻaʻole paʻali wau mea aʻo pau a i hiki i Kesemapa. Ah, hoʻomaka hou i kēlā manawa. Kemapa hea? Ea, No ʻAukake. ʻAukake paha, no ka mea, hoʻomaka nā kula Ka, ka pule hope o ʻAu, o ʻAukake. Ea. Ia, hele mākou. ʻAʻole, ʻo ka Kopa. Aia kā. ʻAe, ʻAe. ʻae. No ka mea, Yeah, ʻae. i hea ana ʻoe e, e hele ai? Ua. Kula ʻo Pope, ma hea e hele aku? E naʻe, ua ʻōlelo iho nei ʻoe ma waho ala e hele ana ʻoe i ʻEulopa. No, ʻAukake. ʻAe, ʻAukake ʻoe e hele. Ka lā ʻehiku a hiki ka lā 24. I ʻEulopa ana ʻoe. Hele ana wau i ia mea. Wahi o ka poʻe paʻa, wahi a. Ka poʻe Palani. Na ʻaʻole. ʻAe. ʻAʻole Pukiki neʻe aʻe. Paniolo. Paniolo. Oh, ka ʻāina Paniolo. Ua hele mua ʻoe i laila, e Momi? I Paniolo. ʻAʻole Pokoliko. Hele wau. No ka mea, ma laila e paʻa ana kēia hoʻolauleʻa, e? A, kēlā hoʻolauleʻa o ka honua. ʻEā, ʻae, i laila ana ʻoe? ʻAe. Oh, nui ka paʻi. Ua hele wau i Pokoliko, ma laila mākou i kau ai i ka moku, hele wau i ka moku mea, the Caribbean. ʻO ia, nā moku puni o kēlā wahi. ʻEā. Panama Canal a Maʻoa. A make wau i ke Kēia kuʻu ma kuʻu manawa ʻelua e hele ua hele wau ma mua i ka makahiki 1978. Hele aku nei mākou i ʻEnelani, i mea Palani, hele aku nei mākou i. Pehea ʻo Palisa? ʻAʻole, ʻae, ʻae. Hele aku nei mākou i Palisa. I Palisa ʻoe, ʻeā, ua hele ʻoe i Palisa. Palisa, kēlā Paris. ʻO ia, ua kaʻapuni wau. Ua ua ʻae, ua Hele wau i i mea nalowale wau nā. A ʻo ʻoe ka mea hoʻokoho wale ʻia. Yeah, nalowale wau i London. Auē. Italia, Italia. Italia, ʻae. Hele aku nei wau i kēlā ʻekalesia lākou. Yeah. Oh, kēlā Puni mea wau nui o kēlā ka pope. ʻAe, ka wā e noho nei ka pope. Ua ʻike maka ʻolua i ka Hele pope. aku nei mākou kēia wahi i i ka ia kiʻikiʻi i kiʻi kanaka. Oh, Michelangelo, nā Michelangelo pena kiʻi. ʻAe. ʻAe. I koʻu hele ʻana, e hele mākou kakahiaka, kona ʻia mai, 'cause hele mai ana kēlā pope e walaʻau iā mākou. You know, kohu mea, uh, Hoʻomaikaʻi, E hoʻomaikaʻi iā mākou a pau. A i ko mākou kū ma laila kali ana, a he kani ka mea lekiō, a ʻaʻole e hele mai ana kēia pope no ka mea, mea kekahi poʻe e mamake e hana hana ʻino iā ia, a hoʻololi ʻia. Hoʻōho ko mākou kū ma laila e nānā ai a piha mākou, you know. Nui nā poʻe mamake e ʻike ke ʻano, yeah, hele mai ʻo ia, 'cause. Kiʻekiʻe kēlā lānai. Ma kona kona puka aniani. Hele aku nei mākou i loko o ka ʻekalesia. ʻO Pekelo ke kū nei, hele ka poʻe e honi i kona wāwae. Ua hele aku. Ua kaʻapuni wau i kēlā. Honi ka wāwae o Pekelo. A i laila hoʻi kai kiʻi o laila? He, he kiʻi. E pehea ka nui, like hoʻi hoʻokohu i ke kanaka? ʻAe, like me ka nui o Pekelo paha pehea lā. ʻO ia. Ka hele lākou e hamohamo ka wāwae i hele. ʻO wau, hele wau i laila. Nalowale wau, hele ka ka bus, haʻalele ʻia wau i London. A i waiho wale ʻia, waiho hoʻokahi ʻia ʻo ia ma Lakana. Na nui ka wahi ka walaʻau kēia hoahānau no Hawaiʻi. ʻAuē, aihea lā koʻu poʻe hoa? A, kala mai, hele ʻoe nānā ua hala ka ka bus. ʻAuē, ʻaʻohe pilikia. Me, me kēia wau e walaʻau ai. E ke Akua nāu nō e hoihoi iaʻu. Hoʻi hoʻi. Hele wau, 'cause ʻike nō wau, 'cause ma mua alakaʻi wau i nā poʻe hele i ka ʻāina haole, me ʻoukou ʻaʻole hoʻi mai ma kēia, ma kēia manawa me kēlā a haʻalele ʻia ana ʻoukou. But kēia pepeiao, so ʻaʻole wau i makaʻu, you know, hele nō nā wahi a pau e ka kaʻa e kū ai, he mea ma laila e ʻoe hele ʻoe nā a e ai wau ma neʻi kēia hōkele, pehea lā wau e hoʻi ai a na lākou kukui. Hele ana wau i hoʻi mai ka bus e kia, yeah, 'cause ʻo wau wale nō ka wahine Hawaiʻi i luna ka bus, ka nui o ka poʻe haole, Kepanī, Pukikī, me kēlā, a ʻo wau wale nō ka wahine kanaka. Kupuna Hawaiʻi. Hawaiʻi. Yeah, Hawaiʻi. Kāhea ʻia wau grandma. A nīnau kēia poʻe Kepanī, e, you know grandma, a ʻo ia wale nō hele mai me mākou. Hiki ana ke hoʻi kēia kaʻa e kiʻi iā ia. Ua ʻike lākou ua hāʻule ka momi mai kēlā lei milimili. So, ʻōlelo mai ka ka wahine o ka kaʻa, Well, makemake wau iā ʻoukou e walaʻau iaʻu, okay, hoʻi kākou e kiʻi iā Grandma. Hōʻole kēia kaʻa, kēia poʻe, ʻekolu kanaka Kepanī. Hele mai lākou. E hele ana wau, hele wāwae i ka hōkele, ma laila wau e, e kau ka bus, a hele i koʻu wahi e noho ai. Kēia ʻike ʻana i ka, kēia poʻe Kepanī kanaka ʻekolu. A, ai ʻo Grandma ma ʻō, no i kēia pio. No kēlā. Oh, kēia huli ʻana wau, hō, holo mai wau. Pūliki, honi, hoʻi. Oh, ke komo ʻana i loko o ka bus. Oh, aloha ʻia mai wau. Pōmaikaʻi hoʻi ʻoe, ʻo waiho ʻia ʻoe ma London hoʻi. So, kēia mai kēlā manawa kēia manawa, ke ʻike mākou i kekahi kekahi mea ʻia wau, a kēia, you know, oh, nalowale ʻo ia i London a noho. ʻAe. Pēlā lākou e hoʻolauna ai iā ʻoe. Mahalo. Kaulana ʻoe a puni ka honua. ʻEhia ʻoukou pia i loko o ko ʻoukou kaʻa ʻōhua? 60 mākou. ʻAi. Oh, nui. Nui ko mākou, yeah, nui mākou. Pehea ana ka nui o ʻoukou kēia hele ʻana i ka ʻāina Paniolo? 16 mākou. Oh. Maopopo ʻoe iā Kalani Poʻomahealani? Kalani. He keiki ʻōpio ʻo ia. Oh. Oh, kamaʻāina ʻo ia. Nāna i alakaʻi nā he poʻe ma no ka ʻekalesia. Hiki paha ke wehewehe hou ma hope mai, ua kani ka hapalua hola, pono e hoʻolaha i ka hola, a mahalo iā Grace Pacific na lākou e paipai mai i ka papahana nei. So, kali iki mākou a haʻi mai. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi, hapalu hola, ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, mahalo iā ʻolua, nā kūpuna i kipa mai i kēia Na ahiahi. māua ka hauʻoli. Oh, na kākou a pau kēia hauʻoli. A ʻike wau, hauʻoli nō hoʻi kēia mau lāua ʻelua ke nānā aku. Minoʻaka wale ʻo Momi. Ke ʻōʻili ala, ke pale nei lāua. A honi aku hele mai minoʻaka ko lāua he mau lole. Kaulana nō hoʻi, oh, nani ke ʻoe nānā aku. ʻAe, ʻae. He kōkoʻolua maoli nō lāua ke nānā aku. No laila, ʻanakē, ua hoʻomaka ʻoe moʻolelo pili ana i kēia huakaʻi i i mea, i Paniolo, ka ʻāina Paniolo. 16 o ʻoukou. ʻAe. Pehea, e hōʻike aku ana ʻoukou i kekahi mau hōʻike, kekahi mau mele paha? He hoʻomaʻamaʻa lākou kēlā halelū ʻumi hoʻokahi haneli. Oh, oh, oh. E hoʻōho ʻoliʻoli ʻoukou i ke Akua. Kēlā, na lākou e, e me e haʻa ana lākou, a e, e ʻoli ana lākou i kēlā, Oh. kēlā halelū o hoʻokahi haneli. Oh, maikaʻi. E hoʻōho a ʻoliʻoli ʻoukou i loko o ke Akua. E, e haʻa ana lākou. Maikaʻi. A ka, kaʻu hana, no ka mea, ke, kēlā lākou nei, a ka Pōʻalima, a hele mai nei ʻo, hele mai ʻo Kalani Poʻomahilani e kiʻi mai iaʻu, no ka mea, he wahi mea makemake aku nei lākou e ʻunuhi wau i kēia hīmeni, no he ao liʻiliʻi kēia. So, ka manawa mākou i hele ʻōlelo mai nei ʻoe, a, kupuna, makemake ʻoe hele i, i, i Palisa. I said, mai hele ana ʻoe. ʻŌlelo mai, e kupuna, e hele ana ʻoe iā Palisa, mai nīnau mai ʻoe inā makemake ʻoe e hele. A, kupuna, e hele ana. Kēlā lā, hele aku nei lākou, kūʻai kuʻu kikiki, kūʻai ʻelua paʻalole, e like me lākou. E hele ana mākou ʻaukaki lā ʻehiku. Kēlā ka ʻano ke kuhana. Hele. I better remember that too. August 7th. ʻAe. ʻO ʻoe, Momi, e hele ana paha ʻoe i mea i Las Vegas? Kona lā kēia mahina aʻe, Iulai, lā ʻelima. Ka lā ʻelima o Iulai, ka lā ma hope o ka lā kūʻokoʻa. 80 ona makahiki kēia manawa. ʻAno like māua 79. Like māua kēia manawa but e neʻe ana ʻoe i 80. ʻO wau e neʻe ana. Neʻe, neʻe ana. Yeah. Neʻe ana ʻoe. Ke pahu nei wau, ke pahu. Kēia mahina aʻe piha wau 80 makahiki. Kēia mahina aʻe, Iulai ʻelima. Moʻolelo ʻoe ka lehulehu kāu manaʻo e pili ana i kāu mau keiki makemake e hana ka pāʻina nāu. ʻAʻole wau makemake iā lākou E hele ana ʻoe nei i Las Vegas. No ke aha? Ua lele ka manu. Ua lele ka manu. Iā mākou i hōʻea mai ai nei ma o Momi, Ua hoʻolaha hoʻi ʻo Momi iā iā Mama Hale nei, oh, hele ana ʻo ia i Las Vegas no kona lā hānau. Ua pāpā ʻo ia i kāna mau keiki mai Hana. mai hana ka pāʻina a lā hānau nona. Me pēlā ko lākou manaʻo, hāʻawi aʻe ke kālā! I hiki iā ia ke pāʻani, ʻeā? He nui, he nui nā mea hiki iā mākou ke hana me ke kālā. A pehea, ua Hoʻolohe ʻāpono? maoli nō ʻoukou. No, waha nui mākou. ʻAe, waha nui ʻoukou. ʻAʻole, lawe nō ʻo ia iā kākou. Hele ana kākou i Las Vegas no ka Leo Hawaiʻi. ʻO ia. ʻO ka Leo Hawaiʻi ma Las Vegas. A mai hopohopo Tūtū, lākou, ʻaʻole lākou maopopo ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Kāu poʻe ʻAʻole keiki. hoʻi lākou maopopo. Maopopo nō. ʻO ka. Me wau hele i laila, e hele ana wau e ʻike i kaʻu keiki. He keiki kaʻu i, i, e noho nei i kēlā wahi Las Vegas. And ʻo wau ka mea hele e ʻike iā ia, ʻaʻole ʻo ia e hoʻi mai because ai ʻo ia i loko o ka hana koa. So, me piha ʻO ia, ʻo ia hoʻokahi kāu kumu e lele ai i Las Vegas. ʻO E ke ʻike ʻike maka ai. i kau, ʻaʻole paha ʻoe hele i kahi hōkele a pili waiwai iki a. Hoʻolohe mai nō ʻoukou. ʻAʻole. ʻAʻole ʻo ia e ʻōlelo iki ana, akā paʻi ʻo ia iaʻu. Ka hana mau. He wai, ke ke, makemake wau e hoʻolaha malie no kēia. A kēia lā, he wahi mea hale ʻaina i Waimānalo, Kolohe ka inoa. Oh, Kolohe. He wahi keiki, a ʻo ia paha ka ka keiki o Kekuʻewa. ʻAnakē Mary Lou kēia, ʻaʻale, ʻokoʻa. Ua ʻohana a then mai mai paha ka ke kāne o Mary Lou. He Kekuʻewa kēia keiki. Kēia hale ʻaina he hale ʻaina Hawaiʻi. Yeah, ʻaina ʻaina Hawaiʻi. Oh, ʻono ka ʻōpū. Oh ia, i hea ma Waimānalo? I hea ma Waimānalo? So. Ma kai o kēlā kikowaena. Yeah. Oh ia. Yeah, ma hope o Keaka, lele Keaka hoʻi. Oh, oh ia, oh ia. Keaka i loko o ka pahu. No, he Ma hope laila, so kiʻi lā, nui nā, nā hoaloha hele mai ʻo Chillingworth, ʻo Kamae, a nani hele mai, a ʻo Myrtle Hilo, Oh ia. Oh, kēlā wahi, a me kāna keiki, kēia lā ka hānau, lā hānau o kāna keiki, you know, a, ʻae, ʻo Lāwaena, ʻo Lāwaena, Gonzales, i laila ʻo ia pāʻani ka mea, ka mea, a kāna kaikamahine, i laila, Jerry. So kā mākou hana e hīmeni. A ua kakali kēlā Oh, and. e kuli a Willie K. ʻAe. E hele mai ana ʻo ia, kali kona He manawa ʻale, pinakane. manawa ʻale hele mai ia mahi. ʻO ia. Oh, aia hele kekahi wahi. Ua piha kēlā hale. Piha. ʻEā, E 30, nui ka mea, 50 e paha. ʻono ka pipi kaula. ʻAe, ai Waimānalo. ʻAe, he mea hou ma mua i Kailua. ʻO neʻe. Neʻe Ke mai manawa lākou. neʻe i loko. A like nō ka inoa o kēlā wahi, Yeah, ʻo Kolohe, Kolohe, ma Kolohe. Kailua nō. Akā, ua haʻalele lākou iā Kailua. Ai nō i Waimānalo. Ai nō lākou. A na ʻoukou nā poʻe i Waimānalo o Kailua Kāneʻohe, inā ʻono ʻoukou ka mea Hawaiʻi, hele ʻoukou i ka wahi ʻo Kolohe. ʻO ia nō, hele I ana. nehinei wale nō e hoʻomaka ai ma Waimānalo. No, hoʻokahi mahina ʻoi i laila. Oh, mea mai kēlā kuene. Mai ka lā Pōʻahā. Pōʻa ʻalima, Pōʻaono, Lāpule. ʻO ia kāna kuli ʻōlelo mai ai, ʻo ka official opening aia i nehinei. Nehinei, hele aku nei wau i ka pule, a pau i hele aku nei wau no ka mea, e hui ana kākou, e hui wau me kekahi makuahine mai Lāʻie, ʻo Don. So, ʻole aku nei wau e Hele ʻoukou i Kolohe ma laila e e hui wau me. ʻAʻole lākou i hele mai. Ua ʻai wau ma ʻana, ʻaʻole lākou i hele mai. Ai, ʻo ia ka kēlā poʻe e hoʻokomo ana i wahi kula. Kēia mea, e hoʻomaka ana lākou i kēia wahi papa a ʻōlelo Hawaiʻi like nō me Pūnana Leo. Akā ma Lāʻie hoʻi. I Lāʻie. So, maybe Pōʻalua hele ana wau e hui me nā mākua. I ka wā kahiko, aʻo ʻia nā mākua na ka makua aʻo nā keiki. Inā ʻaʻohe nā poʻe lili a hiki nā ʻAe, mamake kēia poʻe, aʻo ʻia nā keiki a na ke keiki aʻo mai nā mākua, akā, mea mai ʻoe ala. E hele ana wau a Pōʻalua e kāhea ana wau iā Don e hoʻomaka lākou hole ʻehiku hole ʻeono no laila e hele ana i ka first bus. Ka ʻōhua mua, hole ʻelima, hola ʻalima. Ka manawa e hōʻea wau i Hākau. Hole ʻelima? Hole ʻelima. Hole ʻelima, ʻeā, wanaʻao, wanaʻao hoʻi. So, e ʻōlelo aku nei wau iā Don, e makemake wau e kūkākūkā me nā mākua mua. ʻEā, lele mai kāu i ʻōlelo ai iā lākou, ko lākou ʻōlelo ʻana mai inā hiki iā ʻoe ke kōkua. Ua ʻōlelo ʻoe iā lākou pili ana i ke ʻano o ka makua. Yeah. Ka ʻano o ke kamaʻilio ʻana i nā keiki me ka leo aloha. You know, ʻaʻole me kēlā wāwā. Yeah. Ma ka ʻōlelo Ka leo aloha. Yeah, ka mea leo paipai. Na kekahi nō kēia manawa nā mākua paʻahana lākou la. Yeah. No ka mea he ua he pipiʻi nā mea ʻai no laila hele ka makua i ka hana hele ka pāpā ai ka poʻe kamaliʻi a ʻo lākou wale nō. So ma laila e hele ana kēia Pōʻalua inā e kāhea ana wau i kēia makuahine. He aha ka mea e minoʻaka nei? Lohe ʻia mai nei nā mea Ka mea hūnā. Ka mea hūnā. Hauwalaʻau nei. ʻAʻole pilikia. Ua kaula ʻia ākea. ʻAʻole pilikia. He mea maikaʻi kēlā. Ua he mea kū, kūpono e na, e nui kāu mau hana ʻeā. Yeah, ʻoi nei hana nui ʻoi nei. Lohe mau wau, kāu kōkua ʻana, kāu kākoʻo ʻana i nā papahana i ʻō i neia. Koʻu manaʻo, koʻu manaʻo kēia, inā ʻoe noho ma kēia honua, he hana kāu e hana aku ai. Yeah. You know. Pau kou hana ʻana, hoʻi ʻoe, hiamoe. Mai noho a nānā kīwī wale nō. Well, nānā kīwī nō wau, no ke makemake wau i nā mea hou mai ka ʻāina ʻē. Kēlā nō. Yeah. Hana wau i kēlā mea me ka kui a me ka lopi. Kēlā kaʻu hana, nānā wau i ke kiʻi hoʻolohe i ka pepeiao. So, inā ʻoukou makemake e ʻai ka ʻai Hawaiʻi, ka ʻōpū, pipi kaula, ka kāmano lomi ʻia me ka ʻōhiʻa. Yeah. Hele ʻoukou i Kolohe i Waimānalo. Maikaʻi ke ʻoluʻolu nā poʻe a pau. ʻApōpō e hele ana wau i laila hapalua hola ʻumi, no ka mea he nui nā poʻe e hele mai ana. So inā he Kepanī, E hīmeni nō au kēlā kime hīmeni. Ahuga wakare no ka poʻe Kepanī. Hiki iā ʻoe ke hīmeni Kepanī? Oh, yeah, hiki nō. ʻO ia ka. Kalena ʻoe. E like Pukiki, you know. Kēia ke kau, eh, no ka hīmeni Kepanī, eh, kēlā matsuri. So, lawe mai ka mea kaʻa ʻōhua i ke poʻe hele mai. So, ʻapōpō, hapalua hola ʻumi, a kono mai kēia keiki makua kāne. See, hauʻoli wau no ka mea he Hawaiʻi i loko o kēia hana. No laila, kōkua kākou i ka poʻe Hawaiʻi. Yeah. No laila, hele ʻoe a hīmeni wale. ʻOe, ʻoe hoʻokahi hīmeni wale. But hiki nō au ke ʻai wale. ʻO ia ka mea nui. ʻŌlelo mai kēia makua kāne. Hele mai ʻoe. Hele mai ʻai ʻoe i nā manawa a pau, lawe mai kou ʻohana ma ʻo wau wale nō. Yeah. Oh. ʻAʻole wau makemake e lawe ka ʻohana no ka mea i ʻai ʻoe he wahi hana mea kana. Yeah. Kōkua kākou. Yeah. ʻO wai ana kou hoa hīmeni i ka lā ʻapōpō? ʻO Kupuna Lo a me kāna kāne Lo o Waimānalo. A hoʻokahi makuahine o Kealoha. Oh. E kono ana wau kuʻu moʻopuna, kuʻu he wahi moʻopuna kaʻu. A Piʻilani Hoʻomālamalama Kalani, ʻewalu makahiki. Paʻa, paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi. E, e hula ana, e haʻa ana ʻo ia. Ke ka uluwehi o ke kai hoʻi. Oh, maikaʻi, maikaʻi wale. He mea hīmeni ʻoe, Momi? ʻAʻole. ʻAʻole loa? ʻAʻole. ʻAe, ʻaʻole i ka hoʻolauleʻa, ʻaʻole ma ka... ʻAʻole. Ma ka manawa e ʻauʻau ai, ʻaʻole ʻoe hīmeni wale. ʻAʻole. ʻIke wau kēlā mai, kēlā ʻōlelo kino. E lohe aku nei wau ma luna o kēia pau hoʻolele kiʻiʻoniʻoni Kēia makuahine, ua lohe ʻo ia ʻeiwa kaukani kālā. No, ʻeiwa miliona. ʻAe, ua hai, ua hai ʻia mai wau. ʻEiwa miliona, ʻeiwa, mai kēlā wahi pahu mai. Kēlā mea a ʻoe kipa ai. ʻO i Reno. Hele ana ʻoe Las Vegas, like loa. Like loa, ʻeā. ʻEiwa miliona. ʻEiwa miliona. Mai kēlā pahu pili waiwai. ʻAe, me kēlā mea. Pehea lā, hoʻouna wau i kaʻu kālā iā ʻoe. Nāu hoʻi e hoʻokomo i loko o ka mikini ma koʻu. ʻAʻole mai ai kou helu. Lohe maila nā mea a pau a kākou kūkā kūkā nei. Mai, mai hopohopo, hiki ke hilinaʻi i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. He mea ʻōlelo kolohe kēia. ʻO ia hoʻi, ke paʻipaʻi ʻia nei au no ka ʻōlelo. You know, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole kolohe. He ʻōlelo hōʻeuʻeu hoʻi. ʻO ia, ʻo ia ka hua ʻōlelo, hōʻeuʻeu. Poina wau kēlā hua ʻōlelo, hōʻeuʻeu. ʻO ia lā. ʻEā, a Mama Hale, loko, mea mai ʻoe ua paʻa ka ʻōlelo i kāu moʻopuna kēlā keiki ʻewalu ona makahiki. ʻEwalu, Piʻilani Hoʻomālamalama o Kalani, Klein. Klein. Kanapāpā. He haumāna ʻo ia ma ke kula Pūnana Leo. Ma mua, ʻae. Kimina ai ʻoe i ka pua. Puʻuhala, eh? Puʻuhala kēia manawa. Kēia manawa, ʻeā. ʻAe. Ua, ʻo kaʻu nīnau, ʻo wai hou aʻe ko ʻohana, ka poʻe kamaliʻi me nā moʻopuna? Aia anei kekahi poʻe kamaliʻi ʻē aʻe e maopopo ka ʻōlelo Hawaiʻi iā lākou? ʻAe. ʻEā, ma muli o kēia kūlana kupuna. Yeah, nui, nui nā a lākou e hoʻomaʻamaʻa nei i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. So ke hoʻoili aku nei ʻoe i kēia wahi ʻike iā lākou. Ua manaʻo wau, ʻo wau ka mea ʻai ka ʻōlelo i koʻu waha, pono wau e hāʻawi aku. Eia. No mea, no kēlā ka, kēlā ka pilikia o kākou kēia manawa. Make ko kākou kūpuna, lawe ʻia kēia mau mea i loko o ka mea. Ka ilina. ʻAe. Kēia manawa ke hāpuku nei kākou ka ka hakini i hāʻule mai ka pākaukau mai. A hōʻiliʻili a. ʻEā. Naʻauao ʻoe nei. Inā ʻoe hiki i ke akua ke hana i ke kanaka mai ka huna lepo, hiki iā ʻoe ke hana i ka lei nani hoʻi mai kēlā mea e hāpuku Helu, ai i a loko o ka heluhelu pākeke. aku nei wau, ʻōlelo aku nei wau iā ia, heluhelu ke nei wau i kēia mea, wahi mea, wahi Nā mele. wahine i loko o ka puke e pili ana i ka huna one me ka lepo, he mea ʻole ka lepo. You know kēia one ke, ke, ke noho ʻoe ma hele a, e hoʻi. He aha ka ʻōlelo? Ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia mea. One. ʻAʻole ʻoluʻolu he aha hoʻi. He kalakala paha. He kalakala he aha hou aʻe. Kēlā ʻano, ke noho ʻoe ma, ma luna o kahi ʻāpana liʻiliʻi. Yeah. Yeah. Mea ʻole, ʻaʻole he mea maikaʻi, a ʻike he aha lā he kiʻi, ʻaʻohe nā he mea ʻole. Aia nō naʻe ua kolo kēia mea ma ma lalo o kēia ʻo lepo. ʻO lepe. Okay, ʻōlelo mai kēia mea. Hiki nō kēia ʻo lepo e kuha aku ai kēia, kēia one ma waho, ʻaʻole ʻauʻau ʻia, poʻi ʻia, poʻi ʻia me ka, me ke aloha, me ke aloha, poʻi ʻia a ka manawa i, i puka ai, momi. He momi nō. So, ʻo ke akua ka ʻōlepe, ʻo kākou ka momi. ʻO kākou kēlā huna one a na ke akua hoʻohinuhinu a poʻi mai. ʻO ia kā māua i kamaʻilio ai, ʻeā, mama, kēia lā. And kēia mea a Bunny Miller, Midler, ʻo ia ka kaikamahine o Camel. Oh. Kamokila. Yeah. Kamokila. Nāna i, i mea kākau kēia. Kope ʻia. ʻAʻole kēia, kēia mea e like, e like me ka huna one i loko o ka ʻōlepe. Oh. A puaʻi mai he momi nani. Pēia nō ke kulu koko Hawaiʻi i loko o kou ʻaʻa. Loaʻa ke aloha akahai i nā lāhui kānaka a pau. Kēia He nani, momi. ʻeā? ʻAe. Nāna, na ke kaikamahine a Kamokila i haku kēlā ma ka ʻōlelo haole, ʻeā? Nāu paha i unuhi mai ʻAʻole, ma ka ʻōlelo a ʻo Hawaiʻi? Alapaʻi. Ralph Alapaʻi. Nāna i unuhi mai Nāna a me kāna wahine, na lāua i unuhi ai. Mai ka ʻōlelo Pelakania. A hoʻolaha ʻia ma waena o ka poʻe kūpuna. No kēlā ko mākou, ka hulu kūpuna, kēlā ko mākou mea. He makia kēlā. ʻAe, He ʻano ko mākou, makia. yeah, ka mākou. Hauʻoli ʻo ʻoe pāʻani mau ana kēlā pā kuʻu lei momi. Oh, ka mea hoʻomanaʻo lākou iā ʻoe. ʻAʻole, but He manaʻo paha iā ʻoe. Ke wau lohe ke, Aia i Kaʻena. Yeah, yeah, pāʻani mau ana ʻoe nei kēlā pā. Kahi manawa ʻaʻole wau e Mea koʻu lekiō. But you know, ka kekahi o ka huaʻōlelo, you know, Kahi manawa uē wau. Yeah. Kea kēlā, kēlā hīmeni ma mua, hīmeni kekahi poʻe, kēlā, kēlā mea Aia i mele. Kaʻena, kuʻu lei momi. ʻAʻole kēia. He manaʻo, he aloha. Yeah. Kuʻu lei momi. He manaʻo he aloha. Kēlā i mea i, i haku ʻia ʻo ka Piʻolani no kāna kāne. Ka, ʻO ia. He manaʻo he aloha. Ipo lei manu. Ka ipo lei manu. No ka ipo lei manu. ʻAe, he nani Ua lele ka manu. A ke lā hai aʻe nei kēia manu. He, he, he aha kēlā ʻano? I kēlā, ka ʻōlelo a ka poʻe Hawaiʻi, maikaʻi, ua hala ʻo ia. Ua hala. Yeah. ʻAʻole ka ua make kēlā A ʻano koe nō nā koʻikoʻi loa. pua. Ua hala. ʻAe, a. ʻAʻole pua a lākou. ʻAʻole pua. ʻAʻole pua, ka pua wale nō ka, ka piʻolani. A ua ʻako ʻia. A kui ʻia i lei. Nānā ʻoe, i ʻoe loaʻa iā Kupunahale e hele mai nui nā moʻolelo. Oh, ʻike hoʻi mākou, kamaʻāina i nā moʻolelo. Mahalo wau pōmaikaʻi wau, kipa mai ʻo ia i kaʻu E, e papa. kono ana wau iā Kainoa Wright. Kamaʻāina ʻolua ʻo Kainoa. Oh, yeah. Ia, i loko nō ko kākou. Yeah. E, e kono ana wau ia e hele mai ma 'neʻi, e hoʻolele kona leo. Oh, oh, maikaʻi. A, E, a nāna e hele kiʻi mai iā māua. Ia, kahi lā maikaʻi. Yeah. Ke kaʻawale, paʻakikī hoʻi, no ka mea, paʻahana ʻo ia ala, Yeah. a ma kahi ʻē, a paʻahana ʻo Kainoa ma kona mau wahi e hana ai. Ai ʻoe nei ma ʻō. Ma Waimānalo, aia ʻo Kainoa ma Kailua. Kailua? Lanikai. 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 ʻEā. Nā ʻoe. I ʻō, i ʻaneʻi. Eia naʻe, inā e hele ana ma kēlā ʻaoʻao maʻalahi, kēia lā, kiʻi wau iā ia ma kēlā hale ʻaina ʻo Kolohe, ʻeā, ua lalau hoʻi. Piha, piha. Piha kuʻi. Oh, nui ka poʻe hele mai e kōkua pāʻani pila. ʻAe, ua nele. Haʻa lākou. ʻAe. A laila ua hele lalau hoʻi māua ʻo Mama Hana i Kailua, mamake ʻo ia i kēlā manakō, kēlā manakō ʻāna. So hāʻawi mai nei, ʻaʻole wau i ke hāʻawi ʻia mai nei iaʻu i kēia manakō ʻo laka ʻoe e lawe ana. I ke ohi eia kō manakō. Manakō. Inā he kumu e hoʻokō ʻia ana me ka mana. ʻAe. ʻO ia ka. A i ko māua hiki ʻana i ka hale o kona hoa, ʻo wai ko hoa o ka pū, A ka noi o nā pua. Oh, ka noi. Ka noi o nā He wahine pua. ʻoluʻolu. ʻO ia ka mea hoʻohānau keiki. ʻO ia? ʻAe. ʻO ia kāna hana? ʻAe. ʻAe. ʻEono haneli keiki a ʻoi āna i hoʻohānau ai. A he, ʻaʻole ʻo ia he wahine Hawaiʻi. ʻAʻole, he haole ʻo ia hoʻi. He haole. Kēlā inoa, wai? Ua, na, na Bima i hāʻawi iā ia. Kona inoa. Kēlā inoa Kanoi o nā pua. A he wahine hōʻoluʻolu hoʻi. ʻAe. A ko mau. Kamaʻāina paha wau iā ia a paha. Ke ʻike maka ʻoe iā ia e. He wahine ʻoluʻolu. Aia nō kona māmā a me kona pāpā ke ola nei, a he wahi ala, he wahi a keʻena liʻiliʻi lawa na lākou wale nō. He hoaloha kēlā no Hana Basso. Ah, ʻae, ʻae. ʻO ia, ah, ua kamaʻāina wau. Ua hele wau i kona home. Ah, ua kamaʻāina wau. ʻO Basso. Hele aku nei mākou i Aotearoa. Yeah, yeah, yeah. ʻO ia, ua kamaʻāina wau. Basso, ʻo ia me kēia mau Gladys and ʻO Hana kēlā ʻo Basso noʻu. ʻO ia. He a He aha ka inoa kona inoa ma mua kona Kaneakua. Kaneakua. Oh, ʻae. Oh, a male ʻo ia iā Basso. Yeah, he wahi mea, he haole, he haole paha kēlā. Make ʻo Kaneakua a Basso. Yeah. Yeah, oh, kēlā wahi. He ka manawa i hele mākou i Aotearoa. Ka himene makemake loa lākou kai manahila. ʻO ia? A ua kamaʻāina iā ʻoukou. Ka pāpā o Hannah Basso me koʻu māmā hānai Palala Tita lāua. ʻO ia? Pili, pili ʻO ia ka koko. pili ʻana. Oh, aloha wau i kēlā. Kēlā, oh, kēlā makuahine. Ka manawa i hele ai mākou i Aotearoa, I say, ah, kupuna, nāu e hula. ʻAʻole ʻo ia, No. Kū nō ʻo ia. Because ʻike ʻo ia. Oh, yeah. ʻAʻole hoʻokahi manawa āna i hāʻawi i kēlā ʻano helena. ʻEā. Hāʻike wale ʻo ia i ka ʻeu. ʻAʻole ʻo ia. ʻEu o ka Hawaiʻi. Maikaʻi, you know. Maikaʻi ʻo ia. Kona hele helena. Maikaʻi. Ka ʻano o ka haʻa ʻana kona kino. Yeah. ʻEu ʻo ia. Makemake wau e hele, e aʻo ʻo ia iaʻu i ka hula ʻana. Yeah. Pehea, he mea hula ʻoe? Hula ʻoe? ʻAʻole. ʻAʻole. Hilahila. ʻO wau wale nō ka wahine kanaka i hele ai i ka moku, kēia Caribbean. ʻO wau wale nō ka wahine Hawaiʻi. I luna o kēia moku, piha nā poʻe, you know, e, ʻaʻole hiki iaʻu ke hula. ʻO ia ka. ʻAʻole. Ke nānā aku, manaʻo hoʻi mākou e kūpono paha kēia i ka hula. ʻEā, kou mea. Nīnau mai ka ia hau. Ua noi lākou iā ʻoe mua ka lehulehu e hula. ʻAʻole ʻoe hana kēlā ʻano hula. ʻEā. ʻAʻole wau. Hula ʻōlelo hoʻokahi. wau, ʻōlelo wau i kēlā kāpena, ʻaʻale wau hula i Hawaiʻi, ʻaʻale ka poʻe noho i Hawaiʻi kā lākou hana wale nō e hula. ʻŌlelo mai, nīnau mai ʻoe iaʻu, a he aha kāu hana? Kaʻu hana, he hana maikaʻi kaʻu, ʻo ia ka mea hiki iaʻu ke hele mai i luna o kēia moku. ʻAʻale kaʻu hana e hula. ʻAʻale nā poʻe Hawaiʻi pau loa kā lākou hana e hula wale nō. A inā pēlā, ʻaʻole lawa ke kālā e lele ma luna o kēlā ʻano moku. Hilahila, ʻo wau, mamake wau, a ʻōlelo wau iā kupuna Basu, aʻo mai ʻo ia iaʻu i ka hula. Maikaʻi kona aʻo no ka mea ʻoluʻolu, hoʻomanawanui ʻo ia ka aʻo ʻana. ʻŌlelo mai hele mai, but kēia luahine, ʻaʻohe hele. See? Na, mamake e, e aʻo, ʻaʻole e hele. ʻEā, hana ʻoe e ʻoe ma ka wā ʻōpio, eia lā ʻoe, ko wā ʻeu, pono ʻoe hele mai kali. Ke nānā ʻia mai koʻu ʻano, kohu mea hiki iaʻu ke hula, ʻaʻale. E hiki ana kou lā. E hiki ana kou lā. 80, hū! Ke ʻoe ʻōlelo mai ka hula, he aha kēlā ʻano hula? Kelamoku, a hiki iaʻu ke hana kēlā ʻano hula kelamoku. Oh, wow, hiki hoʻi. But kēlā ʻano hula maikaʻi. Kelamoku, he aha kēlā ʻano hula? Kēlā, kelamoku, kēlā ʻano. ʻOkoʻa kēlā ʻano. ʻEā, ʻokoʻa kēlā ʻano. Mai walaʻau ʻoukou. Hoʻomanaʻo au, Tūtū, ka manawa hope loa āu i hele mai ai, ua hōʻike mai ʻoe i kēlā ʻano hula Kelamoku. ʻAe. ʻO ia, ua mea. Ua kū i luna ʻoe a hula i loko nei. Kū au and hōʻike iā Mama Hale. Hōʻike mai ʻoe. ʻAʻole ʻoe i mea. Mai kahi hīmeni. Mai kahi hīmeni kūpono i ke Kelamoku. He aha lā kēlā hīmeni? Si. He aha lā? ʻAuhea iho nei lā ʻoe. ʻAʻole, ʻaʻole kēlā hīmeni. ʻO wai lā Ne ʻale, kēia lā ua pāʻani ʻoe i ka lekiō kēia lā and. Oh, hoʻokahi paukū maikaʻi mai. Kū mai hailama, paʻa i ka hoe. Kēia ka hula hīmeni mai ʻoe. Okay. Kū mai hailama, paʻa i ka hoe. I mua a i hope, ke kūlana nei. ʻO kēlā ka kuhi. Kuhi ana kēia he kuhi. Nānā ʻoe ka lima me kēia e mea ai. Kou me e hopu ana kekahi mea. Ka hula kēlā ka poʻe kelamoku. ʻAe, ʻae. Hopu ana ʻoe i ka kelamoku. Kupuna kai nō ʻo ia kona ʻano hula me kēia. Koʻu pāpā kāpena ʻo ia no ka Inter-Island. A no laila. And ʻo ia, ke hele mākou i ka pāʻina, koʻu pāpā kona kūlana. He kanaka kūlana ʻo ia. ʻAe. He kanaka kūlana ʻo ia. Ke, ke kani kēia pila, nā poʻe wāhine hele mai kāna kū ʻana me kēia. See, he kanaka nui ʻo ia, see, me kēia ʻo ia. I no kēlā mea, nānā mai ʻoe iā kuʻu kino e hele aku. Ka ʻeu. No kēia poʻe wāhine ma, ma waena ʻo ia e hula ai. Cause me kēia ʻo ia e hana ai. Ma mua ka hula ʻana me kēlā ka poʻe kahiko, me kēlā ka lo, kēia manawa me kēia ʻoe e hana ia. Hoʻowali ana lākou i ka poi. I ka wā ke hopu lākou e paʻa mai. Me kēia kuawae, me kēia mea iʻa, ka lima, me kēlā. Maikaʻi hoʻi ka iala. Ua hala koke kēia hola and e Auē, pono mahalo. kākou e hoʻomau i kēia Mahalo iā ʻoukou kēia kono ʻana hula. mai iā māua. E Tita, mahalo aku kāu i ke keiki i kono mai ia lā kāua e hele mai. Ua walaʻau au iā ʻoukou, ne hele mai ʻo hale, hele mai wau. Ah, maikaʻi, maikaʻi. Ua ne hele hou mai ʻo hale, hele hou mai ʻoe. Sure, Mommy. ʻAʻole ka lā ʻelima o Iulai. ʻAʻole. ʻAʻole ka lā ʻehiku o ʻAukele. ʻAʻole ka lā ʻehiku. Nānā, see? Nānā ʻoukou? Yeah. Paʻa kēlā mau lā iā mākou nei. ʻIke Pilikia mākou e ʻoukou huki ana ʻo ia iā kēia mau luahine. ʻAʻole. Nā kūpuna wahine uʻi o kāua. Nā hulu kūpuna a kāua. Ua hele kākou a hulu. Lei mākou i ka hulu kūpuna. ʻO ia lā, pono e aloha aku i ka poʻe i hoʻolohe mai. Aloha nō, mahalo ko ʻoukou hoʻolohe ʻana iā māua. E, aloha nō. Mina, Mina, ʻaʻole hiki iā ʻoukou ke ʻike. Kala mai, ʻeā. A hui hou kākou kēia pule aʻe. ʻO ia nō. Ma kēia hola nō. Mahalo hou iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai. Oh, mahalo. A hui hou. Aloha. A hui hou.